Salut, salut, bonjour, bonjour. Ich hoffe, euch allen draussen geht's gut. Ah, der Benji, weißt du eigentlich, was wir jetzt genau bei mir Siska machen? Keine Ahnung, im Fall. Das war letztes Mal noch nicht, als ich hier war. Ah, hier oben, das ist eine Ratte. Oh, die ist hässlich! Der ist ein fucking Dämon. Die ist herzig. Ja. Pass auf, dass er den Finger abbeißt. Ja, eben. Und wenn du es so hast, dann beißt er voll in den Finger. Schon? Ja. Sehr gut. Ah, das ist verdammt easy. Nein, aber das Projekt heisst echt so der Depression Room. Also ich möchte echt so ein bisschen aufzeigen, wie so das Zimmer von jemandem kann aussehen kann, der vielleicht Depressionen hat, respektive wo sich vielleicht sogar etwas angetan hat, und dann kommen irgendwie die Angehörigen rein und Bra! Ja, Mann! Ja! Wir schaffen es. Pepsi. Cola. Pepsi. Cola. Was, Pepsi? Epsi. Psi. Eine Hurenfuhr hier. Ist gut. Aber das hier ist unser Beleuchtungslicht hier. 1A. Jetzt Und hier kann man Resultat einblendet, maybe. The games you played were never fun. Eigentlich als Frau ist eigentlich so, desto weiblicher eigentlich, dass du bist, oder desto mehr Weiblichkeit dass du ausstrahlst und desto mehr Haut dass du zeigst, desto sichtbarer bist du eigentlich. Und meine These. Und dass ich mich dann immer mehr würde ausziehen und immer mehr Haut würde zeigen und immer weiblicher würde werden. Bist du ready für die Auftritt, Lebu? Es ist so kalt. Vor allem die Trainerhosen hier, die sind eigentlich hier offen. Das war die Wahl gewesen. Denkst du, das kommt gut? Ja. So, in wenigen Augenblicken geht es los. Das Videoprojekt 2 startet. Meine Schwester wird hier eine Performance herlegen in Zürich. Bin ganz gespannt. Und let the show begin. The games you played were never fun. You'd say you'd stay, but then you'd run. Giving you what you're begging for, giving you what you say I need. I don't want any settled scores. I just want you to set me free. Giving you what you're begging for, giving you what you say I need. Say I need. I'm not afraid anymore. What makes you sure you're all I need? Forget about it. When you walk out the door and leave me torn, you're teaching me to live without it. I'm so bored. I'm so bored. So bored. I'm home alone, you God knows where. I hope you don't think that shit's fair. Giving you all you want and more, giving you every piece of me. I don't want love I can't afford. I just want you to love for free. Can't you see that I'm getting bored? Giving you every piece of me, piece of me. I'm not afraid anymore. What makes you sure you're all I need? Forget about it. When you walk out the door and leave me torn, you're teaching me to live without it. I'm so bored. I'm so bored. Gar nicht wissen. Ah, du hast auch nicht gross gezittert. Ja, nicht. Das ist richtig geil. Ja, alles mir oben ausgeblendet. Als ich mich so gedreht habe, habe ich das erste Mal gecheckt, dass Dass so Leute uns am Stossen waren. Der Typ ist so hinter dir gehockt, Migu, und dann hat immer so gedacht, jetzt ist der fertig. Und dann immer, wenn ich noch mehr rausgehe, ist er immer Und so dann sind gewesen, wir so. öfter so. Ich habe es richtig im Raum gespürt, dass alle jetzt so sind, es ist jetzt in der Unterhose, was passiert jetzt? Im zweiten Durchgang habe ich recht gezittert. Zittern nicht. You Und ich werde sicher auch irgendwie nackt sein oder so, also keine Angst. Es wird nicht so krass. Also muss ich nicht FSK 18 drüber holen, oder hier? Also. Take.